Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai, keriekeu zie medai tingkum 2025, kam mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam, Kaziranga National Park, KNP merie let dai lube chângge, naka hesangme tebeitew wangchang dai dibe ze, 1064,636 peireime tebeitew wangchang dai de lei ze kacheu de lei. Tingsiabe ziegene Kaziranga National Park, KNP merie ze Assam ge nam ze kamtuâ ndi de lei acheu lei sedu nzikum tingkum 2024 hebaikeu ge let kakedai de lei, zai chipau chângge hesangme tebeitew wang ngkie kesang ze naka riak kechangbe ge, 1064,636 peireime tebeitew wangchang dai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hesangme ramme pie ra hangge wangme dagene ngaube entry fees kechak rangkâng naka crore 4 ze lakh 32,26,225 riagum ze du ngauchang de lei ze kacheu de lei. Zai tingsiabe ting wang mak ria Kaziranga National Park, KNP merie ze henaikum tingkum 2025 kepeikeu ria let chang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu former Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla ze Manipur gu 19 kahechibepeu Governor hangge ling gai ze tew ntip kai de lei ze kacheu de lei. Petabam ge tew ntip kai ze kahengibe formal ceremony ze nzenai rimai ge Raj Bhavan, Manipur gene bam lei ze sa lei. Zai Ajay Kumar Bhalla ze Manipur gu 19 kahechibe Governor hangge petabam ge tew ntip kaibe hige key dignitaries, zai Manipur gu High Court heturamme ki ge samrammepeu, dilangbepeu Chief Justice, Justice D Krishna Kumar aime bau du wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Ajay Kumar Bhalla ze Retired Indian Administrative Service, IAS officers kau lei ze kacheu de lei Assam Meghalaya cadre gene. Zai pechu ze tettibe keu ge Manipur gu Governor 19peu hangge Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ne kelang gai de lei. Zai pesongka ge Assam gu Governor Lakshman Prasad Acharya ne Manipur gu additional charge ze pung ze bam de lei. Zaine North East State Nagaland Jalukie Paizol kelo taige nzenai keriekeu hezie kechum rimai tingchua nchat 10 hige Samziuram kelo gene henariame mina hang 10me picnic tew ze ngir hangge tatbe gene penui gu gari accident tew de lei ze kacheu lei. Zaine chige penui gu gari accident tewbe ze Tata Yoda pickup gari lei ze kacheu de lei. Phelang kelo gene penui gu gari nze kesang ze gari mpuiki gene U-turn lube gene kakleube pe ze accident tew de lei. Zai accident tewbe gene chige mpuimi mina hangkatbe zi Miss Chunwilu kacheube pui a pechu teleu ra hangge Jalukie Hospital reheuki pung tatbe gene pa kahezambe gene chai di lei ze acheu, zai leisiname mina hangsename du kahezam de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge Guwahati Railway Station ge gari tiebe pang nrui ra hangge gari tiebe kahachibe kechum ze Indiaram gu Union Railway Minister be zi Ashwini Vaishnaw ne letpat kaibe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Guwahati Railway Station gene gari tiebe pang nrui ra hangge gari tiebe kechum kahachibe peipat dai rabe ze Guwahati New Lakhimpur Janshatabdi Express benai New Bongaigaon Guwahati Passenger Train zaine Tinsukia Naharlagun Express lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi Airport neilimbe tesau bam ge nzenai keriekeu hezie kechum rimai tingchu ge tingsia ze tingmau ze kemo himbe ziegene ngau ta luisui di ze neilimbe Delhi Airport neilimbe desau bam gene hai peirei tatchu ri di de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMD scientist Naresh Kumar ne sa ze Delhi ge wang rabe keriekeu hezie seruk gene seu ze tingrui gu lei ze acheu de lei. Zaine Western Himalayan Region, Hill Areas, North India ge benai Jammu and Kashmir ge du kebun keu ngki sang ze ngkeu gu lei ze kacheu de lei. Namai lut ge chipau ziegene hegei sang ze hegei gu lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge 9.6 degrees ria kahegeibe ngkeu chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Uttarakhand State ge BJP government ne Uniform Civil Code, UCC gu hingde teiwang ra hangge tâtew ze la lei ze kacheu de lei. Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne sa ze Uttarakhand State ge aipau Uniform Civil Code, UCC gu hingde ze naka keriekeu ge kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Uttarakhand State peipatbe statehood ze henai kum tingkum 2025 ge Silver Jubilee lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mâ kedibe teiwang chang gai ze Uttarakhand State ge ze UCC gu hingde kai ra hangge kamkeu gai ze samhat kai nibe chai sui ze naka keriekeu ge kai gu lei ze Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne sa lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, pe kakge pa ne Manipur ge kakleube patbe lam gene kelunbe kiebe lam ge sam rang gai dai ze, oppositionme ne pe peireige sa nsia beibe ziegene, pa ne sa ze, pa ne kelunbe sam kiebe za Manipur ge government teikansamme pekiangna kaudibe lam gene mak ze kagene Manipur ge kakleube hezat kena kakge patbe gene chai dime hangge lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur ge kakleube patbe lam gene kelunbe sam kie beibe ziegene CPIme ne du aigene chang lak lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze du petâ bam gene resign tew nde ra hangge rang gai lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.